Israel. So when I fight against Israel, I go kundwa. Wonke owayesilwa lo Israel wayeontywa. So ndoba ndakadiscover my life. Yikho lapho engananzela khona empilweni. Kuti une zvimwe zvinhu zvawusina. Kulezi izinto ongelazo. Kwete nokuti Mwari havana kukupa. Ngoba ngathi ngoba uNkulunkulu uyakuphanga. Ufunge nyange vasina kukupa. Noma engakuphanga. Vaitotarisira kuti uve nazo. Ubekhangelela ukuthi ube nazo. Nokuti kune wawakapa. Ngoba kukhona abapha. Are connected or in line with you. Ababambane baxhumane lawo. But wawusina kuzvideredza kwaari. Kodwa ongazelisanga kuti ugone kuwana back favor imali. Ukuthi uthole ifavor ekuye lowo muntu. Pamazuva aNoah. Ensukwini zikaNoah. Whether vanhu varamba mharidzo yaNoah. Whether abantu babeyalila intshumayelo kaNoah. Asi munozovera kuti arika yakapedza kugadzirwa. Kodwa lapho isikepe siqeda ukulungiswa. Haasi Noah akavhara dhoo racho. Aso Noah vala umnyango wakhona. Mwari ndo vakatozovhara dhoo. uNkulunkulu nguye ovala umnyango. Kurati panga pane mukana wefavor. Utsho ukuthi kwakune thuba lefavor. Yokuti umwe munhu angopindawo. Ukuthi umuntu angene naye. Asi havana kupinda. Kodwa bangenanga. Ufunge akutange ne-disaster muprogramu yaMwari. Akuqali nge-disaster kuprogramu kaNkulunkulu. Unotanga ne-the way to come out of disaster. Uqala ngendlela yokuphuma kulabo. Nekuda kokuti ibhayibheli rangu rinoti. Ngoba iBhayibheli lami lithi Noah found favor before the Lord. uNoah wathola umusa phambi kaNkulunkulu. So it's not the ark in a favor. Aso ark ene favor. But the person, the architect. Kodwa nje ayikhonzi. Church yakata is serious. I-church enje ayikho serious. Ayisi fungo yaMwari. Asoqondo kaNkulunkulu. Ndozvaitaurawo vakuru zvavaita. Yikho okwakhulunywa abadala ababesitela khona. Havana kutombonzwawo Mwari panyaya yacho. Abazange bezwe uNkulunkulu endabeni yakhona. Maonero avo. Indlela ababebona ngayo. Saka takaita rumwe ruvengo rwokuhotspot kwatisina research. Zaba lwenzondo ekuhotspot. Kuti unity kangoshayika church. Umuntu ukubambana kungaswelakala. Vanhu vakasafunga sevanhu vari mukingdom yaJehovha. Abantu bangacabangi nje abantu abakukingdom kaNkulunkulu. Machechi anogona kuva successful. Ama-church angaphumelela. But kingdom yoregera kuva successful. Kodwa umbuso ungaphumelelanga. Zvinoita kuti chechi izare nevanhu. Kuyayenza ukuthi i-church igcwale ngabantu vasiri kuenda kudenga. abangayi ezulwini. Zvinoita Kwenzakala buda mulevel rekuonana kwataita tese. ukuthi uphumile kulevel esasibonana So you sindawonye. can be present Ungaba khona but not in his presence. kodwa ungekho ebukhoneni bakhe. So rudzi rwemaGibeonites Umhlobo wamaGibeonites vakaachiva wa-achieva through wisdom. ngendlela yokukhalipha. Through wisdom. Ngokukhalipha kuchenjeri. inkalipho. Havana kufaita chinhu chaMwari. Abazange balwise Asi into vakazvideredza vakasubmita. kodwa bazehlisa. Joshua kana kubvunza Mwari. uJoshua kazange abuze uNkulunkulu. Wakutonyorerana sungano navo. Sebhalelana isivumelwano nabo. Vanhu ava vakauya nechingwa. Abantu abeza lesinkwa. Chandinoziva kuti unochiziva kuti chinorevei. Uyasazi ngiyakwazi ukuthi asazi. Nokuti Jesu unoti I am the bread of life. Ngokuthi Jesu uthi ngiyisinkwa sokuphila. Vanhu ava vakauya newine. Abantu laba babuya newayini. Inomirira sungano itsva yaKristu. Emelele isivumelwano esitsha sikaKristu. Vakauya nebhutsu dzavaidzara dzakabvaruka. Babuya nezicathulo ezazidabukile. Nokuti bhuku raEphesians rinoti put on the sandals of the gospel. Ngoba incwadi kaEphesians ithi fakani amanyathela evangeli. Kuda kuti vanhu avaiva neuchenjeri hwesungano iri muna Mwari. Utsho ukuthi babe nenkalipho yesivumelwano Kuti sikaNkulunkulu. unangodaro usiriwo wakapiwa chinhu. Ukuthi ungaba ungaphiwanga As uNkulunkulu. there is power in submission and association to get the same thing. Kodwa kulamandla ekuzehliseni ukuthi uthole into efanayo. Murume unonzi Samson Indoda enguSamson akauraya vanhu vakawanda. wabulala abantu abaningi. Ari a blind man. Engumuntu oyisiphofu. Akauraya vashoma achiona. Wabulala abalutshwane ebona. Ndinotarisa kuti anoona ndiye anoita mari dzawo kudarika bofu. Mina ngikhangelela ukuthi obonayo ngowezinto ezinkulu kwedlula isiphofu. Samson wakanamata kuti Mwari mupeiwo simba. uSamson wathandaza wathi uNkulunkulu ngipha amandla. Achiziva kuti handisi kuona. Esazi ukuthi ngangiboni. Mwari ndokubva vamupa simba. uJehova wampa amandla. Haana kunamatira meso. Ngathandazelanga amehlo. Anobhiliva muprayer. Wayekholwa emthandazweni. But kwaiva nemukomana aiva pedyo naye. Kodwa kulojaha wayeseduzane naye. And the Bible ndokubva rati. iBhayibheli lithi Akati kumukomana, can you take me to the two pillars of the church? lithi awuhambise kumaphila ebuilding. Samson ane power. uSamson ulamandla. But ari humble zvokuti anototungamiriro. Kodwa uhambo uthi ngongoni yakhokhelwa. So to me power is not everything. Amandla asolutho lonke.
It's good to be powerful, ube lamandla but kona ukutungamiririka. kodwa yenelisa la ukukhokhelwa. Kakomana kakanuna kunofanwa kuyenda Samson. Unjaka lo uyabona lapho kumele kuye khona uSamson. Simbanaro Amandla ulawo. Tekubata mtu damtanga abantu kwakutana upabatiswa. Indawo yokubamba kumele la abanje ukuthi ayebanjiswa. So success ya Samson. Impumelelo kaSamson Inechekuita ni power. iloko kwenza ngamandla Ne-humility. nokuzehlisa. Kugona kutungamiriwa. Ukwenelisa ukukhokhelwa. Iwe uyine power. Wena ulamandla. Nokuthi kune zvisingade simba. Ngoba kukhona ongafuni imandla. Iro simba rakanaka. Wona amandla emahle. Makambona unorima nemombe negejo kumushawo. Lake labona abalima ngenkomo namakhuba ekhaya. Mombe ine simba. Inkomo ilamandla. Inotungamirwa nekamfana ke grade 3 kasana power. Yabikhokhelwa umfana na grade 3 ngelamandla. Seyimfana chitungamirira chine power ichi. Kungano ufane khokhela lokho kulamandla. Zvinotozikana simba munaro but pekufamba napo amuzive. Kuyazakala ukuthi amandla lilawo kodwa lapho uhamba khona likwazi. So in life zviriko. Empilweni kukhona. Mwari havana kukupa zvese. uJehova akuphanga konke. Zvimwe zvacho zvine vamwe. Okunye kwakhona kulabanye. Vauri suppose kuzvideredza kuti zviflowe mauri. Okumele uzehlise kuwo ukuthi kuehlelela kuwe. Jesu ari Mwari. uJesu uNkulunkulu. Akaenda kwaJohani. Wakamba koJohani. Akandobhabhatizwa. Wayabhabhatizwa. Achikuda mvura. Ephume emanzini. Denga rikazaruka. Izulu lavuleka. Mweya mushena akaburuka. Umoya ngcwele wehla. Achienda pana Jesu. Esiya kuJesu. Chakaopena door kuministry ya Jesu. Okwavula isango kushumayelo kaJesu. Kupinda chechi ya Johani. Yokungena ichechi kaJohani. Iye ari mukuru kuna Johani. Yena emkhulu kuJohani. Kingdom ya Mwari inenge inodaro. Umbuso kaNkulunkulu nganowenza njalo. Kuti vadiki vanogona kushayiwa zvine vakuru, vakuru voshayiwa zvine vadiki. Ukuthi abancane bangaswela ukuthi abakhulu. Mwari achida kuti vanhu vawirirane kuti chibude zvakanaka. uNkulunkulu efuna ukuthi abantu bazwanane ukuthi iphume kuhle. Bishop eni vanondiitira zvakanaka. uBishop elungezela kuhle. Mwari vakadana Samuel. uNkulunkulu wabiza uSamuel. Samuel nokuti haana experience. uSamuel ngoba experience kalayo. Aimhanya kumunhu iye achidanwa naMwari. Wayegijima esemuntwini nebizwa uNkulunkulu. But Bishop nekuda kweexperience. Kodwa uBishop ngenxa experience. Vakamumenta vakati ari kukudana ndimwari. Wamkhokhela wathi okubiza uNkulunkulu. Kana wadanwa itai kuti tenzi taurai muranda akateerera. Nxa usubiziwe uthi inceku yakho ilalele khuluma. Bishop vachitoziva kuti Mwari mazuva ano anenge kutaura neyouth. uBishop esazi ukuthi these days uNkulunkulu nganokhuluma neyouth. Muofisi ndirimo but Mwari ari kutambira kuSunday school. Ofisini inkhona kodwa uNkulunkulu udlalela Ndobva vataiwa kana achida kutaura neyoko uchakaipi taurai ikoko muudze kuti taurai. hayi funa ukukhuluma khona mutshele ukuthi akhulume. Eli ndokubva azvideredza. uEli wazehlisa Akazoti kuna Samuel. wathi kuSamuel Zvaanenge akuudza lokho abekutshele khona usandivanzirewo. ungangifihleli. Samuel ndokupiwa message uSamuel waphiwa imessage yepachechi. yasechechi. Iye asina position muchechi. yena engelasihlalo echechi. Bishop Eli vari kuofisi. uBishop Eli esehofisini. Message iri kusvikira kucongregation. imessage ifikela ngale kumntwana webandla. Asi Bishop Eli ndokubva vazvideredza. kodwa uBishop Eli Akati wazehlisa zvaachakuudza usandivanzira. wathi azakutshela khona ungangifihleli. Church ndinzwe. chechi lalela. Submission ukuzehlisa ikhiwombe kwazvo. yikhiye enkulu Yekuti kakhulu. zvimwe zvinhu zvawaifanirwa kunge uinazvo. ezinye izinto okumele ube nazo Hauna kuti nokuti Mwari vakakuvenga. awuna ngoba uNkulunkulu yakuzonda. But une kumwe kukusaziva. kodwa lokunye kungazi. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu takamirira Mesaya. umfazi womSamariya uthi kuJesu simelele uMesaya. Achitaura naMesaya. yena ekhuluma noMesaya. Takatomirira. simelele nje khona manje. Ari kutomirira zviripo zvakatouya kudhara. umelele into ekhona yabuya kudala. Sei achimirira. kungangemelela Vane tsika yavakaudzwa vachikura. vanomkhuba bawutshelwayo bekhula Kuti maSamaria nemaJudha aonane. ukuthi amaSamariya lamaJuda abalawudlelwano. Mwari ndokubva vatuma Mesaya uNkulunkulu wathuma uMesaya ari muJudha. engumJuda. ukumaSamaria akamirira Mesaya. ngapha kumaSamariya kumelele uMesaya. Ende iva ubukhosi kaNkulunkulu unomirira zvakauya. uyamelela into ezabuya kudala. Vanhu vanoziva kuti Mwari hapinde chechi.
abantu bakwazile ukuthi uNkulunkulu kangeni ichechi. Rangu rinoti miviri yenyu itemberi yaJehovha. iBhayibheli ithi imizimba yenu itempeli kaJehova. Anitsike kupinda mu vanhu. Unomkhuba ongena ebantwini. uNkulunkulu sesenza izinto. Akuda kushanda nevanhu. Sefuna ukusebenza labantu. Vakatenda muumambo wake. abakholwa ebukhosini bakhe. Kudarika muzvinhu zvavo. ukwedlula ezintweni zabo. So panapa the Gibeonites lapha amaGibeonites vatakura chingwa chakaora. bathwele isinkwa esesibolile. Chingwa chakaora hachina basa. isinkwa esibolile asinamsebenzi. Kwedu chikaora tinorasa. thina ngithi singabola But saka. through the wisdom of God. kodwa ngokukhalipha okuvela This kuNkulunkulu. time munoponeswa nechingwa chakaora. kuthiwa khona manje zasindiswa isinkwa Nokuti esibolileyo. chinogona kuexplaina zvinhu zvamuri kutadza kuexplaina kuna Joshua. ngoba singachasa izinto eziningi zehlule kuzichasa uJoshua. Nokuti kana Jesu ari yechingwa cheupenyu. ngoba uJesu nxa yisinkwa sokuphila. Kana vakaponeswa nechingwa chakaora. nxa basindiswa isinkwa esibolileyo. Chingwa chiri kutaura rufu rwaKristu. isinkwa sikhuluma ukufa Nokuti kaKristu. kana chinhu chikafa chinoora. ngoba into mayingafi yabola. So vari kuti through the death of Jesus. bathi ngokufa kaKristu. Nekuda kweropa raakadeura akatifira. ngenxa yegazi We are now lakhe. part of it. So the Gibeonites vane wisdom. amaGibeonites ale wisdom. Saka Bible rati Joshua iBhayibheli Joshua haana kubvunza Mwari. kazange abuza uNkulunkulu. Adi kubvunza Mwari Joshua. kungani ebuza uNkulunkulu engabuza Nokuti uNkulunkulu. kana vanhu vaakumirirwa naKristu. ngoba abantu nxa sebemelelwa nguKristu. Even vari wrong havasi wrong. noma berongo abasekho wrong. Rega ndikuexplain something. uthi ngichasele enye into. Adam naEva vakatukwa. uAdam loEva bathukwa. Vatanzira Mwari mugadisi. sebonela uNkulunkulu phakathi kwengadi. Bati mhando yekutukwa kwayo. umuntu ongathukeki. Sei asiri kutukika. ungani engathukeki. Mwari pavakamupfekedza matewe. uJehova lapha Zvinoreva kuti kune gwayana ratodeura ropa kuti dewe riwanikwe. utsho ukuthi kune Saka ropa regwayana rinotaura zviri nani. igazi izindlu. Ndaiswa kuti kutukwa munhu uchabereka. nasi tikuthukwa yikuthi awusazali. Anotukwa zvekuti anenge achitobereka. uyathukwa kodwa ebebeletha. Uchipedza kutukwa muchiita matwins. ukuthukwa usenza amatwins. Nokutukwa kwagero. ukuthukwa kwakhona into. Iye kuti kune ropa radeuka. indaba yokuthi kune gazi. Pavapfekedzwa matewa. lapho begqokisa amabheshu. Pane mhuka yafa panzvimbo yavo. kule nyamazana. Saka rufu rwaKristu ukufa kaKristu. runotaura upenyu nefeva muupenyu hwemunhu. Saka rudzi rwevaGibheoni ihlobo yamadoda. pava kutakura Jesu chinova chimwe bethwele uJesu ndokubva vatakura chakatora bathanda kuti ukubonile. vakuru gona kuinterpreta rufu rwaJesu nokuti kana takatengwa neropa rake vanokudii lithwala amanzi lenkuni. they became part of Israel. baba yingxenye kaIsrayeli. They were not Israelites. bathi ngasoma Israelites. Vakaenjoya mupromised land. baba nokukholisa bekupromised They land. were not the ones promised. ayisibo ababethembisiwe. Life inodaro impilo injalo. kuti zvimwe zvinhu zvamuchimira kuti Mwari ndipei ezi zinto zikhale ukuthi uNkulunkulu akuphi. wakatozvipiwa waziphiwa. kwete muruoko rwako hatshi esandleni sakho. muruoko rwemumwe esandleni somunye ari pedyo newe oseduzane lawo. but unogona kushaika inonzi submission. kodwa omunye umuntu akwanisa ukushela okuthiwa yi-submission. kunonzi kusubmita akusi kunamata munhu okuthiwa yikuzehlisa sokukhonza umuntu. nokuti munhu haana matwi ngoba umuntu kakhonzwa. but kune zvinhu zvekuti Mwari vakada kukupa kulezi zinto uthi uNkulunkulu mayifo kupha zona vanozvitsvaga kune vamwe vanhu kwete kudenga. uzidinga kwabanye abantu hatshi ezulwini. Alright, Adamu Mwari vakamushanyira uAdamu uNkulunkulu wamvakashela. vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. wathi akukho kuhle ukuthi uNkulunkulu ukuthi ahlale yedwa. zvanzi Mwari ndokubva vatsvaka mubatsiri akafanira uNkulunkulu wadinga umsizi ofaneleyo. ndokubva kwashayikwa wasokuswelakala. ndokubva vazinyatsoona kuti iye asina ndiye anaye. kodwa ena lo ngenakho nguyonayo. Munhu anogona kuita zvinhu zvokuti Mwari vakazvitsvaga vanopedzisira vakutotsvaga munhu kuti avaone zvinhu izvo. uNkulunkulu esesithi umuntu edinga ezizinto uNkulunkulu esedinga umuntu So ukuthi Mwari athole khona vakazara lokho. kuna Adamu vakamubatisa hope vakatora mbabvu yake uJehova wasefe uAdamu wamlalisa ukuwa wathatha ke vakatora mbabvu vakadzora nemukadzi wake. wathatha ubhabho wasemlungisa unkosikazi wakhe. Ndakati ndo challenge yakangoita waAdamu. yi-challenge yaba no-Adamu. Ndondakamunzwa kuti kuna Mwari mukadzi wamakandipa. wasithi umfazi elanikayo yena. Statement lokumakisa Mwari kuti munongotipawo zvinhu zvisina kubasa. i-statement eyokuthi uNkulunkulu phongusinikeza Aiblema Mwari kuti yese aburi kundakanganisa. wayeblema uNkulunkulu Ndimakati timu isina kurongeka. Ndimakandipa. ndimakanipa umfazi ongahlelekanga. But ndida kuprova Adamu wrong. ifuprova uAdamu Nokuti wrong. Mwari avaite mistake. ngoba uNkulunkulu kayenza imistake. Adamu ari kuti mukadzi wamakandipa. uAdamu uthi umfazi elanikayo yena.
azvisizvo ayisikho inyaya yekuti mukadzi wacho akatorwa mauri wakarara saka uzoita akabva ikoko ukuthi umfazi wakhutshwa kulela usozibe aifana kungoti mukadzi wamakandidzorera bo ndagara ndiinaye ndini zvawayathi umfazi vachikaitika wakarara unozivei zvako nawo akathatho lelo uyaziva Adamu akangoona mukadzi achiuya uAdamu waona umfazi ebuya haana kuona achibuda akambona ngephuma saka zvinhu zviri kuuya zviri kuuya zvakabva ikoko izinto ezibuya xa ziyabuya zivela khonapho saka zvikaitika wakarara usingatamhenekwa zvako kungayenzakala pho angazi ukuthi kwavela saka toona zvimwe zvausina unazvo ezi zinto ngenazo nazo kungoti wakati rarei zvako ukuthi haunyatsikuziva ngani ulele awukwazi zvitori mauri imomo kukuwe khona manje mari yokuti mwari ndipei yakadhipozitwa mauri ukuthi iba nedipozit yokuwe imwe yacho yakauya through relationship enye yabuya through ubudlelwano saka the devil unotoziva usatani yakwazi kuti ukama waningi naningi ukuthi ubudlelwano ukasadistebwa bungangaphambaniswa munhu anosimuka umuntu yaphakama lo saka pane imwe fight iripo kuno inye fight ekhona yekunge vanhu vari kungopesana engani abantu abaphambana gamba muri kupesana nemari dzenyu kanti phambana ngemali zenu kune fight iri muvanhu nhasi kunokulo okusebantwini namhlanje yekuti pashayikwa mumwe azvidzoraka vambo ukuthi kuswelakala omunye ozibambile uyaenda chindina mwari wangu uyaenda chindina mwari wangu omunye ukuthi lo nkulunkulu wami naye usaziva kuti mwari wacho sei akakutisanganisa ongazi ukuthi unkulunkulu wakhona kanti wasihlanganiselanga nokuti as a team mune chamaifanirwa kuachiva ngoba nje chamusiri kuzoachiva as individuals kule nto omele lizithole lingasoze lizithole lingabantu nje mathupha so chinoti submission chinotinetseiwo okuthiwa yi-submission ngathi kuyahlupha nokuti kunenge usina meso emweya ngoba uyakungela mehlo kamoya ekuona okubona nokuti kune vanhu nhasi ngoba kulabantu namhlanje vasati vasvika palevhel raunoda kuti vasvike kana kutarisire kubatsirwa navo abangakafiki ulevo khaya ukuthi kungancedwa ngayo but sei mwari akavaunza pedyo newe kanti kungani unkulunkulu wabaletha duzane nawo joseph achibuda mujeri ujosefu ephuma ejele kune umwe musungwa angataura namambo kulesinye isibotshwa esasikhulume le nkosi kwete loya musungwa hatshi loya kodwa isibotshwa kwete majistrate mumwe musungwa hatshi umejastini kodwa esinye isibotshwa wakatombointerpretera dream akasapiwa kana drink zvako owamtolikela iphupho lakhe wangaphiwa ngitsho idrinki ndiye akazoudza mambo pamusoro pajosefu nguye owatshela inkosi phezu kajosefu imagine dai joseph athi nerafu njeni imagine how josefu wayele rafu esejele khonana ayifila imomo wayafela khonana izwa kune vanhu vanofanira kutaura zita rako kulaba abantu omele bakhuluma igama lakho panzvimbo paunofanira kurangarirwa endaweni okumele ukhunjulwe khona but rafu yauri kuvaita izvezvi kodwa irafu obenza yona khona manje unoziva kuti mwari unokusanganisa yazi unkulunkulu yakuhlanganisa nemunhu lo muntu ari kutombotambudzika nhasi ohluphekayo namhlanje iwe uri nani wena ungcono anozoenda pabeta level tomorrow ozakamba ozobvisa kwauriko kwachikunza kumusoro ekukhiphe lapho khona but ekusakhe nokuti iwewe hauzive ramangwana kodwa ngakutona uwazi lakusasa unongofunga ramangwana ucabangela kusasa mwari nokuti anoziva ramangwana ngoba unkulunkulu uyazi lakusasa akakusanganisa nemunhu iye asina chinhu nhasi yikho wakuhlanganisa wai nokuti ndoba munogona kutombotambawo mese kana makaenzana ngoba yikho lapho engaxesha lonke linyene kana makumusoro naseliphezulu apa poseni iri nani sekuposition engcono ndoba anogona kukurangarirawo yikho lapho angawukhumbula khona saka unonamata kuti mwari ndirangarirei lapho uthandaza ukuthi unkulunkulu ukhumbula akakupa vanhu wakunika abantu vanenge vasina basa abanganabala ncedo zanzi nemwe mbabva pamuchinjikwa kule liyisela esiphambanweni ishe kana makuya mumambonyi mundirangarire uthi nkosi masungena ebusweni wakho umkhumbule munhu waari kuti ishe umuntu akuthi inkosi ane zvipikirisa iye unezipikiri njengaye asungirirwa minzwa mumusoro ufakwe amemva ari kutopfirwa mate kumeso uyakafunelwe ebusweni ari kuchinyirwa ari kubayiwa parutivi abantu bambuluza uhlatshiwe lasehlangothini iye ari kuisa prayer request munhu ari pataipi kodwa ufaka i-prayer request emuntwini ophakathi kokunzima ndobana vanozveshuwa yanga iri mbavha yikho lapho kozi mbavha ine mamwe maonero ka ngolisela leliyindlela ebona ngayo so tiona kana une mari inenge inonyumwa kuti mari iripa nawunemali kubona ukuthi akaita kuonero wetsotsi chaiwo wabona njengensotsi sibili angabira vanhu mulokesheni wayetshotshela abantu kulocation akazoba denga racho watshotha lezwi lakhona vapenda wahamba wangena why nokuti aiziva kuti every connection ngoba uyazi ukuthi every connection iri divine ino-divine hamungosangana mupenyu neva alipo kuhlangana empilweni mwari wako ari prophetic anoziva ramangwana unkulunkulu wakho anokusanganisa nevane zvipikiri nhasi uyakuhlanganisa nabantu ezipikiri vanokuendesa mumambo usingafungidzire abazakusa kubukhosi ongawucabangeliyo
One day, ngelinye ilanga ndakaenda ku-State House. ngangahamba e-State House. State House yakho kwanalo. E-State House ngale Harare. Ku-State House yakho shaka. E-State House Hayi Manheru, untambama Manheru kuma-7. ntambama u-7 Mkomana ndakaenda naye koko. uJacques engahamba naye khona Akambuya kumba kwangu kudala so. wawabuya ngithi kudala Akafika masilipas. wayegqoka amapatapata Sikopisa utsitsi so. ezusisi Achithi man of God, I'm also a prophet. esithi mntu nami ngumprofethi. Kunanzima yangu afana uprofita Sithi, profita. Serious afana. abafana laba abaphungumprofethi abaserious nabafana Ndikaenda Brian ayithi kafara tesi. sezibrayila isathokoza ndawonye Today namhlanje is a great man. yindoda enkulu kakhulu Another prophet Branson kuthiwa nguprofethi Eddie Branson. is a great man. yindoda enkulu kakhulu Zvekutoda zviri sibili too much zvekuti ndopa kune nyasha dzaunoparidzirwa kulo muso nedza unozoona kuti Mwari akada hake lomunye umuzi othi uNkulunkulu engafuna una nemapatapata nhasi umuntu onamapatapata namhlanje mangwana kusasa unofunga kuti asike uyacabanga ukuthi asuye. but Mwari unokuconnecta at a lower level uNkulunkulu uyalixhumanisa at a lower level yekuti iwo ndioni kuti uri nani wacho ukuthi wena yakungani ngongcono ndioni ndokukwanisa kutomutengera drink wena ngongamthengela idrink yena lo muntu rimwe gore paanokusvitsa kuti imbopinda apa kodwa ngomunye umnyaka lapho azawungenisa khona sisake ingene lapho otoona kuti saka koko ye-50 cents yandipinza ku-State House usafane bamba unongomera zvisina nebasa kunedawa lapho uwomela khona ongenamsebenzi 50 cents i-50 cents. Mwari saka Bible richiti time and chance are given to all ibhayibheli lithi isikhathi labantu pamwe pacho apadhimande zvakawanda kwesi sikhathi akudimandi into eziningi panongoda kuti unguva a-good person kumele nje ube ngumuntu oright to someone in need today emuntwini because olendingeko Mwari havangokusanganisayo ngoba uNkulunkulu kaphongulihlanganisa uchaparidza wena ungeza lapho kunemambo zachuma atokudza chidhini but Mwari unoudza vanhu miseko yeupenyu hwako kodwa uNkulunkulu yaletha abantu empilweni yakho vanenge vasina basa so abangana balamsebenzi vekuti dzimwe vakatokhiya magedhi pajeriko eminye imhlobo yakhiya vakatoisa madrow ari very thick bafaka amajinawo laqatha vakakundikana behluleka kune vakazviona kuti hatirwi nechinhu chamwari bakhona ababona ukuthi asili let us just submit to asize seni kubo ndokubva vanyorerana pasi babhalelana phansi nyasha dzikatapukira kwavari umusa wehlela kubo zvinhu zvauri kuda zvitora available ezi zinto ozidinga zikhona zvaunochemera kuti Mwari ndipei into zikade ukuthi uNkulunkulu akunike zviripo zikhona pazviri pacho manje lapho esikhona khona pakuitire zvakanaka akukwenzeli kahle osa kumwe kuita kwaMwari so zokuna ukwenza kaNkulunkulu zvakafanana nevabereki kuyafana nabazali haupiwe mwana waunoda awuphiwa umntwana omfunayo unopiwa mwana wokuzoda uphiwa umntwana wokuthi umthanda sauzoona kuti chimwe unonge uchachiroza ndechangu mani ngokwami wakatomupiwa naMwari kuti umude waphiwa uNkulunkulu ukuthi hakuna umthanda mberekano unochuza kuti Mwari ndipei type akuna mzali okhetha ukuthi uNkulunkulu ndikithayiplele unongomoseli ndizvo ndiwo wapiwa nguyena lo limphiwe wekuzoda ukuthi Mwari lizimthanda une purpose une chinango uNkulunkulu lenjongo saka zvakafana kuti nemufundisi afana nomfundisi avakupe mfundisi waunoda aliphiwa umfundisi vanokupa elimthandayo mfundisi waanoda liphiwa umfundisi amthandayo kuti uzoda ukuthi wena umthanda saka struggle yako manje iproblem yakho manje une choice wena une-choice pamusoro pechoice yaJehovha phezu kwechoice kaNkulunkulu iye achiziva yena esazi ndikakupa Mozisi asikagone kutaura nganika umozisi ongakwazi ukukhuluma paredisi apadi grama panda zodzo ku-red sea akufunakali igrama unofa neEnglish chitadza kucrosa uyafa nesikhiwa isekile kuchapha lapho choice neplani yaMwari ichoice neplani kaNkulunkulu yakuda vanhu vanoti Mwari haite mistake sifuna abantu abathi uNkulunkulu kayenzi mistake Mwari ane chikonzero Mwari akatendeka uNkulunkulu lenjongo njalo uthembakele let us not fight the will of the move of God asingalwisani let nethando us kaNkulunkulu submit asizehliseni Thank you, Father. healing yaNamani yanga yakudhara ukusiliswa kaNamani kwakubuye kudala
yayidileya ukuthi agone kuudzwa nemumwe munhu yayidileya ukuthi angenelise ukutshelwa ngomunye umuntu because by nature anga ari commander we-army ngoba yena ngumsebenzi wakhe engumkomanda we-army. healing yakhe yaida kuti akomande wena kamusikana kebasa kuti endayuka i-healing yakhe ifuna ukuthi akomande umkazana omsebenzi ukuthi shikateera akateerera anosuka ndiro ide lapho azalalela logesi mgani healing ndoba yakamanifest i-healing ikho lapho yazibonakalisa khona. mwari vanetsika kuviga zvinhu zvako unkulunkulu lomkhuba okufihla izinto zakho pausingade lapho ungafuni khona pakuti ukatarisa unoshaya kuti munhu yana mwari lapho ukhangela ukuthi uma ukhangela ukuthi umuntu lo lonkulunkulu na but pakudiwa meso emweya kodwa sokufunakala amehlo kamoya the Gibeonites ama-Gibeonites the only tribe yiwo wodwa umhlobo vanezvinhu abanezinto vaneland abaneland vakatenderwa abavumelwa kuenjoya promise yavamwe vanhu uku-enjoy ipromise abanye nokuti abantu vakazvideredza kuzvinhu ngoba zvavo bazehlisa entweni zikankulunkulu. so zvimwe zvaunonamata kuti mwari ndipei ezi zinto zithandazela ukuthi unkulunkulu kunika haupiwe nokuti wakazvipiwa awuchase isinkwa la kune zvinhu zvinenge zvisina basa kule zinto ezinganazila msebenzi nokuti mwari vakakupa wisdom zvinokuchengeta ukuthi unkulunkulu uma engakunika ukuhlakanipha ukuyakugcina baba chingwa chakaora tinorasa isinkwa esifolile siyalahla but mwari akakupa plani chingwa chakaora unoita land unorarama kodwa unkulunkulu ovaita success kudarika timu nepajeriko rine mapiki wo yiba sabephumelele ukwedlula abantu basejeriko ababelendula eqatha. saka shoko lithi the race is not the swift yikho ilizwi lithi the race is not not the the battle to the strong kumbe incwadi leyi ibhuku rinema-promises yincwadi enezithembiso uye ne-covenant sungano ilesivumelano akafira munhu wese njela unkulunkulu zvoni ndikatonamata so uthi ngathandaza shuwa mwari vana vanondipa unkulunkulu abantwana yani vanhu vanongomirira kuti ndivourere kodwa yamele ukuthi ngithathe kuphela ndikanyanyopinda mpureya ndofira mpureya ndisina mwana ngashaya ipreya kakhulu ngiyafele kupreya ngela mntwana. saka vana vako unawo abantwana nabo but awuvawani kodwa awubatholi ivo vari vako wena bengabakho unoda mumwe munhu ufuna omunye umuntu kuti akupe vana vako ukuthi akuphe abantwana bakho sene munhu otoapa yako isibongo yabanike esakho kuti ungove vaita wega so kodwa ukuthi ubayenze wedwa empilweni. mariya akasarudzwa kuti abereke jesu umariya wakhetha ukuthi azale ujesu. saka rendaiti akasarudzwa nokuti aiva mhandara mina ngasithi awakhetha nxa ukuthi wayeyintombi nto hayi mhandara dzaa dzakatowanda ivoo intombi zazizinengi kana dzadzanetsa 5 dzazikashayika bangasoze kushelakala ezingu-5 saka yeumhandara haisi greatest qualification yokuba yintombi aso-qualification enkulu kakhulu. she was in love with Joseph wayethandana noJoseph and I explain power relationship yakhe uthi ngikhuluma manje le-relationship yakhe. Joseph uJoseph look to ndiye we-lineage yaDavid lukuthi lapho besiye eBethlehem akabatsirwa wasizwa ayenda kunodini wayesenzani ayitevera Joseph wayelandela uJoseph asina kumpa nungu ongamphanga isisu nokuti ndiyani address ngoba ngoyole address leta ukuthi ubereke mwana wakho yenza ukuthi uzale umntwana wakhona. explain sebesispeaking lamaplani Jesu ari mudumbu raMaria uJesu sesisini basa raari kaMaria kuya kuzoita umsebenzi azowenza rinoperera pazvipikiri nemapuranga uphelele kuzipikili lamaplani panonzi pamuchinjikwa esiphambanweni. saka basa raJoseph umsebenzi kaJoseph chiprofita chenhumbi naMaria is prophet sesiso esikuMaria. iwe unokunzwa Jesu ari pamuchinjikwa apererwa uJesu ebethele esiphambaneni achiti baba varigirira vana workshop pa 30 years experience ku 30 years experience une musi waunotorwa nechipikiri chetu kule langa lapho uzachaya khona isipikili une musi waunotakura danda kule langa lapho uzathwala khona saka isiphambaneni. Jesu paakatakuriswa danda vaitotakusa senior 30 years ethwalisa isigodo babethwalisa vavakangorova nechipikiri ati baba varegere avazivi kuti vari kudhila nemadhara ezvinhu betela isipikili wayengauti takashanda kuzvipikiri nemapuranga for 30 years esipikili nasemaplangeni for 30 years. basa raJoseph umsebenzi kaJoseph was a prophetic wakuyisiprophet kune chakatakurwa naMaria kulokho okuthelwe nguMaria. saka Maria chaita kuti denga rikusarudza uMaria wenza ukuthi izwi limkhethe une munhu waunodanana naye unomuntu othandana naye kwete kuti unoona makasereka hatshi ngoba uyiprayer only. urati Maria pawakapfimbwa naJoseph lapho ukhonyiswa nguJoseph hauna kupfimbwa nemunhu awukhonyiswa ngomuntu waitopfimbwa nedenga kuti utakure zvekudenga ukhonyiswa lizulu ukuthi uthwalo kwezulu. saka imwe timu aisiye kungojamuka jamuka so unokaitotamirwa nedenga kuti ukamuronerusha izulu ukuthi ubusiswe vanondoosedzwa Joseph usiklasi yangu klasi yangu Joseph denga raitotaimira kuti achati kudiwa izulu lalithayimele ukuthi uzathini kozi patumwa munhu kunopfimba munhu wekudenga ngoba kuthunywa umuntu ukuthi ekhombisa umuntu ofunwa lizulu.
saka kuramba Joseph ukuyala uJoseph akusikuramba Joseph asikho kwala uJoseph saka waitona mata kuti manje zvakati zvandikuda lapho uthandaza ukuthi uNkulunkulu lalokho engufunayo kune munhu wakasanganiswa naye ulomuntu wahlanganiswa naye ukubva waramba Joseph wasala uJoseph ibaba kuti kusese nhamo yakabva pawakati no haungozviziva ukuthi uthese ukuthi uhlupho lwakho lwasuke lapho uzuyale awukwazi munhu wacho akakuaproacha asina mari ngoba umuntu wangikhona uku-approache ngenamali denga richiziva kuti achazoita mari izulu lisazi ukuthi uza kuba nemali waida totawe nayo musi wacho wena wafuna ukuthi akuphe ilanga lena lelo akakuramba Joseph uite musha ukuyala uJosefa lapho enze kuhle bona unogona kuramba kuremekedzwa nedenga uyakwanisa ukuyala ukuhlonitshwa lizulu iwe uchiramba munhu wena usala umuntu ufunge vanhu vakatakura zvedenga womwacho havanyatsooneka abantu abathola into zezulu esikhathini esiningi abakhanyi bona bekhona Jesu anonzi mambo wemadzimambo uJesu yinkosi yamakhosi baba vacho Joseph upinda ubaba wakho uJoseph inga ikapinda azvimecheswa ngani into yakhona ikambelana but ufunge ndopakavikwa zvimwe zvinhu namwari khonapho yikho kufihlwe zizinto uNkulunkulu handitsika yamwari kuviga zvinoyera munzvimbo yakashoreka umkhuba kaNkulunkulu ukufihla izinto ezigule endaweni ezikhangelwa phansi I'm sure my time is done isikhathi sami sesenele chandida kuti mwari vakuitire engifuna ukuthi uNkulunkulu akwenzele khona iwe uchaunoda kuti akuitire wena ufuna ukuthi uNkulunkulu akwenzele khona chakavigwa pakuti ufihlwe ekuthini God change me uNkulunkulu guqula make me a humble person yenza ukuthi kube ngumuntu ozethisileyo iwe unoda kuti mwari adhile nezvimwe zvinhu wena ufuna ukuthi uNkulunkulu adile ezizinto akadhila iwewe engadila wena zvinhu zvinoresponda maringe type yemunhu aripo izinto ziresponda zihambelana netype yomuntu osekhona mwari ngakupe kunyumwa so umuntu kakuphe uNkulunkulu kakuphe ukasangana nepane breakthrough yako uregere kudada ungahlangana le breakthrough yakho yekele ukuzigqaja ukasangana nepakavigwa favor yako uregere kudada ungahlala lapho kufakwe ifeva yakho yekele ukuzigqaja une zvinhu zvaunogona kuzoregreta muupenyu ulezinto ozaqalisa ukuziregrete empilweni I always give people this example ngihlala ngisipha abantu umzekeliso lowo kuti president wakatomboendawo kuchikoro watori mwana wechikoro ukuthi upresident wakwahamba la esikole umntwana wesikole wakatopfimbawo mwasikana kuchikoro wakwakhombiza abantwana khona lesikole ende varipo wakatorambawo bakhona abanye abayalayo anagogo evawo nhasi ogogo bona labo namhlanje vakatoudza vazukuru vavo bengatshela abazukulu babo ndakatomujamuka iti vazukuru ndahasha inda mune mhepo gogo inda mune mhepo so ko hazvionekeka akukhanyi phela daizvezvi muri kustate house khona manje vako bvungu usestate house kodwa ugogo wakho waba namawala daisomutori kustate house ngawukathi esestate house mtembele wako kodwa ugogo wakho aisedzerati handidi sina basa dana kuyinto ezingenamsebenzi iye ndiyazi sina basa yena manje ngengasela msebenzi ko hazvionekeka akukhanyi phela mwari ngati mumeso emweya uNkulunkulu a descending spirit uregere kupotsana nepane favor yedestiny yako uthanda lapho kunefeva yedestiny yakho recovery yaDavid vapisirwa Ziklag irecovery kaDavid sebetshisela iZiklag key yavo yerecovery yanga iri humility ikey yabo yerecovery kwakuyi-humility murume wavakaona murodi vakamupa chingwa indoda abahlangana layo emgwaqweni bamnika isinkwa akasiwa ari reject owasetshiwe i-reject bhaibheri noti paakaguta akavaperekedza kwaenda zvinhu zvavo ibhayibhili lisesuthiwe wabaphenekezela lapho so wawuyekona sometimes ezinto kune zabo zvinhu zvako kwesi sikhathi lapho nezinto zakho khona kunosvikika kana watombobudisa kachingwa kako kufikeka nxa usukuwakhipha okuyisinkwa uyo ane nzara but ane direction lo ulambile kodwa ule-direction ukatomufidha makutende ungamfida selikhamba unononziwa nei kupa munhu chingwa urikavha mombe dzavo samwari akanokupa task yakaoma uNkulunkulu ngawuphi itask ebuhlungu ndiwo wakashayiwa meso emweya wena ngwaswela amehlo kamoya I want us to pray ngifuna sithandaze zvinhu zvezvolo dai zvachinja neupenyu hwadai ezintweni zonke ukuthi ngazitshintshile ngakube nje nhasi kuda kurivhesa request iyoyo namhlanje furivesa leyo request iti mwari chinjai inini wothi nkulunkulu chinjani mina ko ndini mambara kai yini phela umambara iwe tori muprofita welife yako wena ngumprofethi wempilo yami ndiudziveta mangwana rangu rakamira sei ngitshela ukuthi kusasa lami layo linjani uri kurarama sei uphila njani rangu shoko roti chaunodya redu chaunokohwa ibhayibhili lithi okuhlanyelayo yikho okuvunayo hakuna profeta ari greater than the scripture akuna mprofethi kuti ivi mwari chaiye muranda weshoko rake ngoba unkulunkulu yena uyinceku yezwi lakhe zvaunazidai zvachinja dai chinhu zvanditira zvakanaka into zithi ngazi yatshintsha ngazi dai mini wacho ndachinja inini mina yimo kumele ngitshintshe zvinhu zvinonditira zvakanaka izinto ziyangenzela kahle God change me
I want us to stand up. This is your prayer, this is my prayer. Problema asizini zikuitika. Problema miranda kaita inini wacho. Mina wakhona. Orozathi uno wakho nezwaunoda zifadze Mwari. Yazi ubuntu bakho lento zifunayo zithokozisa uNkulunkulu. Wathi bavuka amaprayer wathi Mwari chinja izinto zawo. Kodwa ukuthi uNkulunkulu khula izinto zami. Mwari chinja yini? Uthi uNkulunkulu khulani mina. Jacoba wathi ndikusiye mshika mandrobafatsa. uJakobe uthi ngikuchiye uze ungusisi. Lengalakata ngari izwi langanalizwa. Kamroba. Shaka. Akavhaka kwachikamina. Wasuka khona apha ekhula. Lengalakati wakomborero. Izwi lasubusisiwe. Pamwe pacho Mwari ngangu kusota wewe. Usithatha uNkulunkulu ngakusothe wena. Ingaro wewe. Akakubhule wena. Mwari nganti robe. uNkulunkulu akushaya. Akakuroba unokunda hanzi Mwari wana Mwari ukakunda. Ngoba kuqaqule noNkulunkulu wanqoba. I want us to pray. Ngifuna standards. God change me. uNkulunkulu guqula. Situation about ichinje imbo imirira. Isituation ofuna ichinje imelele. Iwewe nene. Wena nami. Ngari tishande. Udanga isebenza. Likatishanda rinotishandira. Na lingasebenza thina lizasebenzela. God change me. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Wenyasha muchene ndipei kuzvideredza. Ndipei mweya wokugamuchira nekuremekedza vamwe. Pamakachigara pundutso yeupenyu hwangu ndipei meso emweya. Bvisai kudada, bvisai kushaina, bvisai kuzvikudza mandiri Mwari. Iro shoko rati, if I humble myself, you can lift me up. Baba ndiri kunamata mweya wekuzvida, mweya wekuchinya, mweya wekudada. Wavaye blockage pa destiny ne blessing yeupenyu hwangu. Ngari ndishandure shoko renyu, ngari ndishande shoko renyu. Ndipei yokuremekedza nekukudza vamwe. Ndipei yokugamuchira vamwe, ndipei yokugamuchira zvipo zviri mune vamwe, ndipei yokugamuchira nyasha nefavor dzamakadhiposita mune vamwe. Bvisai kuzvikudza mandiri. Make me humble, Lord. Humble me, humble me, humble. Ndideredzai Mwari, ndideredzai Mwari. Shoko renyu ngarindipe kuzvideredza. Shoko renyu ngarindipe kuzvideredza. Nokuti mune zvamakaunza mandiri zvamirira kuzvideredza serudzi rwemaGibeonites. Hakuna kuvapa promised land, asi vakagaramo nekuzvideredza. Baba, kune mari zhinji yataifanirwa kubata, kune mikana mizhinji yataifanirwa kusangana nayo, asi takabatwa nemweya wokuzvikudza, mweya wokutarisira vamwe pasi. Humble myself tonight. Baba, ndidzikisirei Mwari wangu, imi mukudzwe. Baba, ndanamata nokutenda nokuti makanaka, mutsvene wakatendeka. The God of the Gibeonites, change my story. Pandinonzi handisvike ndakusvitswa nokuti muchandipa ukama nevane nyasha dzeko, muchandiitira favor Mwari. Pandisingagone kusvika nekungwara kwangu, ndipeiwo hama. Connect me to people, Lord. But humble me Mwari. Ndipei kuzvideredza, ndipei kuzvideredza. Mweya wekutsondora, wekutarisira vanhu pasi ubvisei mandiri. Ndishandei neshoko renyu, ndishandei neshoko renyu, ndishandei neshoko renyu. Serudzi rwaGibheoni Mwari, vakagara pavasina kupiwa nokuti vakazvideredza, vakawirirana nevanhu vakazvipiwa. Mutsvene, mutsvene, mutsvene makatendeka. Mune zvamuri kuunza kukereke, zvamuri kuunza kuvana venyu. Kana tagona kuzvideredza, tichagara patisingatarisire, tichavaka dzatisingafanirwe kuvaka, nokuti Mwari muchaudza maconnections, madestiny helper. Asi chandakumbira manerano, shoko renyu ngarindishande, ngarindishandure, in the name of Jesus. Kino chimwe chinokosta mwe muno, into ekosta omunye umuntu. Kutadza kuti sorry. Ungifile ukuthi sorry. Imba ino munhu vanotorambana kurambana. Abantu bayalala. Nyaya yakatadzikana itori diki. Indaba bayazionela nayo. Vakashayikwa anoti I'm sorry. Kwaswelakala othi sorry. Ukava hambo, you don't lose anything. Ungaba hambo awuluzi lutho. You gain something. Uyazuza ikey in kingdom. Ngoba ikey ekukingdom. You don't lose anything. Awusweli lutho. But you gain something. Kodwa uyazuza olunye lutho. Awusitomboda prayer ku restoration idzoke mu relationship. Awudingi ukuthandaza ukuthi kube ne-restoration. Humble yourself. Ziyehlise kuphela. And the Lord will lift you up. uNkulunkulu uzokuphakamisa. Khona yenelisa ukuziyehlisa.
Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you, people. Rambaucho mera maoko, rambaucho mera maoko. Rambaucho mera maoko, rambaucho mera maoko. Ndichakumbira Bishop wawe President Mshinjimba.